Halo guys, pagi-pagi di depan rumah ada antrian mobil telolet dengan D3NOK dibaca Denok. Dari mana mau kemana ini ya? Wah, denger-denger antrian bis ini mau arah ke Baduy. Kayaknya mau wisatawan ya. Mau main ke Baduy, lihat Surti dan kawan-kawan. Wah, pada macet guys, nunggu antrian juga kayaknya. Oke guys.